Kecupo, nang yang burai tu, nang tomon kecil, bentuk nung tuebu. Kardom carving long light kelang ratun tuan, normal nili carving long light pen, ladak narlong ati adorso sarong pierong sidolo, dak sarong pierong mekar lo. Drum milik alang li tuma hem arida tumu sinil tum carving long light pen ahok peda birta paklang jipan sinil tum bang lo ahok lo ilitum hemrit pulute ilitum ke thega mahanga thega dim ilitum ke cepat chong adim ilitum ke do dim ke thaka dim hemerit pulute jongsi nangli hem building hem pusitame kaita lamki lampong dulu pulute la so hem ke a building do nakpo hem isi iningang sam dumi thakmi la puson abedeji sona taksi ki dugo ka hemstame hem dugo pusitame penan song bong ka chinghon mate hem siang bong ka chinghon kachirap ka chitu pen chinglo la puson lo putela so hem ke dumi sen sitame a hem bang ari da bang yong sabe delo pute ku puson no eli to munira khai ke dupo kuna lo chipa chongpo ar to monarve arni pulute la to eli tumke carving longe ki duk naya district lo maximum rong area ke litum phelang hem kalite la ting hobroi mate la check hobroi a hem si litum thek pon longji la sonda taksi parnisia tomon karting ben ke banga joini alang litum la dhorom miliga hem same angton pen ingjar prin sonlo alang litum maju tomon la maksud ke bang hot jinso memelo si pa na paklangin la si bang tha cameraman ha no mat ke lang litum arni ta pin la samela itu la songsi kuai no cameraman pipi ni chiti lo ahem la songsi ju la tomon ke bang hot sarnung la daga berenda lo sarnung abe pin lo la so ju men tomon karting ke bang masih jo la lai tha la pen la susu mang papa dang na nang men pilo Raspberry mili. ha Raspberry mili. mili nang hem tomon ke bang hot nang na lo ka cepat chong ke aju to nampak lang tha maso lo lu chong la pusi lu joy lo la pusi do joy lo mano nang kang thur nang phan tomon bang hot ke po do ha nang pusi nang thur nang philipikan lo he de na te noni nan aju noni na lo sang nam ke bang hem si aju sang nam lo nang pu nang pai ang ke nang phi ta lo he te nang kitab nang paklang tan tu nang pagor ko son lo dah pagor nang paklang na yo la so aju ke phere ka mathi an lo a hem ke la lo jo son se non hai lang litum ke bang lang litum penan susi hem bang ke cipar jab lo ang ke non hai si la son se pong mu khada chai non hi ki vit la ame nang tum hanam chuk tu na din e popo Du dag du. holo Dag. pi han lo hodong ke Ajatan tawe. ajan ham da we te nang peda pen pilo chulong ke Biskut. biskut si chore la hai anjolong le pil hai oi ko ante nang kitab ke na lo kitab mo khake pulang nang kitab ke nang kona kelas lo cali oi nang kona kelas lo cali kejiwan Wat. kejiwan bolo kejiwan kitab ke chamlab lo buku abek yo lain tha abek abek kan chamlab lo non bang engine so me melo la se dak sabra puang lo hong wang kup non la pusona kisung kit phonang kok me ini tungke ning aning kan lang ta garbing long chot lo asam ge na hokta la puson to mon cutting lo blote kenangan hemri kiru pen herai pen cheng lo asona taksi nak dum ta kopai ke lang nu pen a jok nal tu hem rurai pin lo kenali tum non sumar pen yat pen nal tum ke duge thak ko son onde
aju juna lo ke sang dam pen kupi lo ke sung nai ke non bang ke non kisung nai bang ke nilihin pen na chuning ridun ji bang ke lapulo ho mane non ke hem duat haya bedelo episode so pen ajowang ta bang hem se sangdam la non chibonai thekela hai hi chisomare khako he la hai mane bang hem se sangham na ko ka ju men ta imina ta ija kong ta ve ajat ta ve chukhi chudat la hai aphanta ve ja pen ilong le phelang ta ve ik ikorti tenang pipe matur la bihti do bok vet ni tume khiti ta ve bati ta ve la senon ke chunuri kang tung ke alang li sar hala lumsing chorom phanse chunuri lo konat emne na pe sami na ngap na ho la lo na ho pe sami ni oi tinge pa pa ni na rap sami mane la hem i hum le nang kin pi hum anta ningkang sam lo ke la pen aningkan wang osita me ho aningkan wang le lo ho alang ke cheng pen peni dai di la ke jok tani tum ke la phanse jok tun vet lo BJP lo ke sudah menon ki sung hon bang ke non kisung du bang wa ke se hem i hum man ke nang rap nang ko ka prek ke mane hang hilo mane hem i hum le nang pianta non episode iso pen ke do mane ke siksa uli nali ben sono Shirong hangti. la soju ko sono nang tum sumar pen yar pen Aju pasanggoy simingdir lagre lo thang theji bon kuna sang iklib lehe. Aman ke afi bang to monarve bang lo ke arve nang parsek lo cham er lo man ke palong room si lu ikjok lo. Aman ke men to mon ke the amat ahem bang nang pon fin he. Ke do thai be dar lo la sikat rong lo bang hem si. Asini ke lum sing sar han ta chuning ri ke lalu. Ha man tu ne pentani li tu me BJP sarkar lo lok sik edolon tanon anta kero na hem tanang pipin na cojok dundu si taminon anta nang li leder lo si chuning ri lo ajalo ni minang long pen alang liat ha la hem ihum le nang pilo poti ni kang sampik bu posi sar phan chuning ri sara tum honi ri tu ma hem du pik anu la pen ke to monang pon pilab lo si hemi hum ane nang pi ik vek tha la pen ki to thai anta ve ik pin lo na si ki to thai anta ve pin lo na si da chuning ri ik lo ni li to ma pha na si la hemi hum ane nang pi anta chok lo man tu ne pen ta ni li tum thu ke hola BJP sarkar lo lok si ki jok ik lo na si li to ma phan hemi hum ane nang pi ik tha Hindi oi bebe allo si ko ani peni to BJP sarkar lo jog dun tanon anta hemi hu manta na palong le pinang na si ani jog dun ta anta ni asi nun sing sara phanta ni chuning ri iglo la si hemi hu mane nang wik thasa jatta nang ni tuhan ge na hemi hum le nang long piglo tila ana choklo asi da chuning ri iglo pulo Paulo la sila kirona hema bangke jasemet pacitang labune stami un anke la jasemet rong lidar ke cek rong atum kidung nai tum han mangsi jasemet panong pon nangji polos tami non bangke dhoga tum mang double la sondan longre tami non alang litum ke non ke sun thektik lo ahem joni li phika do bitum da theglong lo la cameraman da theglong lo la si non alang litum ki sun thektik lo atema hema ve polote nang lege matha ki jurlo ehemi rit ka ve son thot nang li nalo dampo ajolo te nalo sangpo angge non ge alang li nuet kali derlo la dhorom ke hai same alang li episode sodo nge ani pitum da daksi do nge alang li tunge non hesi data ke bang lang nge dak ke bang penge alang li tunge hidi long le ta avelo pen na ko nong ge chong dat thai ta ve thema sok ta e lab lo polote nge rong rup ta chong dat thai ve ke alang li tunge sun hektik lo la si sarkar pen jasemet ladak mahamaya ke theke ding tum la pen la sarkar pen jasemet alang itum han la kisung ahut management disaster rahin pen punon council pen punon ison bag rabason te pusinil tum carbing long life pen dangan wangilo nonomat ke carbing long life pen bikram tewan